Laa sak eina sāmikahai nathum saikorala ningshilāk haira. Varena somiranu. Kala rimeikapta ilila Christmas li program li sangmiwui vang program committee li kachungkha ningshi. I matuitheihaoda, kala i sātheihaoda kasang maninglākmana. Kha Varena lumashanmida leishimida ilila sangkhamina kaji hi phaningkhuilaga machukkhuilaga Vareli kachungkha ningshi. Arui ili mida khalei topic hi Christ the Life kajina. Jishu Khristana mirinna kajina. Bible pāmivana mathālāk eina pāmihaira, ina mapātāluike. Ithumna mirin kaji hi khikhala da khayang chitharan, mirin kaji hi ithumna sinā lupā lan, otpam, kala ringkaphā kaji hili mirin da ithumna define sāya. Chiwui vang ithumna okthuilaga ringda leilaga, pheisā maleilaga thāda ringkida da pheisā, payāng eina phei zatda lei, kala otpam phāzatda lei, kala pheilaga pheisā kateokha samkaphang china, kala tolop kateokha samkaphang china, zākhangai zālaga, mangkhangai manglaga, chili ringphā sālaga ringda khaleina. Ava avā ngarānala naongarābingwui mirinwui vang da saklāk eina machukmilaga ngaransangmilākda leiya. Ringkaphā kaji hi ringphā, ringkaphā mirin kaji hi ringngaisera. Kala naongarābingla mirin ringkaphā kajili ringsangngaiserra. Kala ithumwui culture li, nali ringphāngasakda khalei chi sālu, kala nawui wuklung chili thishurlu dala chilila ringda khaleina. Kha Vareshi akha sāda, Vareshinaobing vang Varena ithumli ringngasakngai mirin apong chi chila kaji chi ithum saikorana machuksa. Jishu Khristali kachangkhat eina makhuisangranglaga tangda, iwui mirinli hina shaphaira kaji malei kaji. Mirin kaho kajili saknada phaninghaida machukhaida, Varena mida khalei talent kala lemmet chila malaikahai. Jishu Khristana wuklungli zangpamkhavai, nawui khamong chi shomilu da, hithāda khamong sholu da poda khaleila mashālui kaji. Akachang mirin pa chi makhuila, akhama shimānhaoki kaji pa chili akachang mirin sālaga ringda khalei chang. Kha akachang mirin chiva khikhala jiakha, Jishu Khristali kachangkhat eina khuisanglaga, ali shitkasang chitharan, Varena awui kachangkhat khamashung khangarong kala chingri kahai chi sangmilaga, thangthangwui darkar kasā chi ithumli milaga, mikumona ringkhavai da malung ringlaga, ngaching chamlāk eina ringda khalei katonga chila malaiserhailaga, khanaowa atamli katang mavaila kharinga mirin chili ngashanlaga kharing okathui chili kahāngna. Ina lairik akha pālaga, Nate Wilkerson da ana awui lairik akhali awui testimony kapi ina pākhui samphangai. Kathāda hāngla jiakha awui testimony chi ana, i shimānhaisai kha i samphangluishit haira da ana awui testimony chi kapiya. Thangkha hi ana awui ngasotnaoli vāra da gari thaokhuilaga zatphok haowa da hānga. Shongfala matheimana. Kha thālala Google Map chili yanglaga Google chili thishurlaga shongfa chi chili follow sālaga zatra da zatphok haina. Zatlaga kashuk leilaga awui phone wui service network katonga chi shimānser haowa da hānga. Kha mashimānchaoranglaga chi ana awui ngasotnaowui shim chili vāshungda 20 miles vāda khalei chi ana thei da hānga. Zatzatlaga kasāngkha vākahaiwui thili, awui shongfa māngkahai, kala ana awui shimwui eina kasāngkha vākahai chi ana theilaga, i mānghaira, i kali vāki jikhala iwui shongfa chi māngthuihaira da ana phaningkhuilaga iwui mirinli khi shoknikhala da ana machuklaga wukkhanang haowa da hānga, ngachee haowa da hānga. Kha thālala option katei maleilui kaji. Kha ana mazatphokranglaga awui seihā kasā ana phaningunga. Ana seihā kasā chi kathāda sākhala jiakha awui shongza kazatli khamahaiya shongza ngasākhavai seihā kasā chi ana phaningunga. Kha awui seihā kasā chi kachikathā seihā ngasāsākhala jiakha, Varena ali vālu jiakha mavālu kajikhala, Varena mayākha mamayākhala kaji pa maningla, ana decision khuilaga awui shongfa kazat chili somikhavai kala mahaikhavai shongfa chili ngasomikhavai chiwui seihā kasā mang sāsai da hānga. Thākhamei eina ithumwui mirinlila pheisā lan leihaiakha sāpaisera, vāpaisera, ringpai da ithumna phaninga. Lan chiwui pangshap eina Varena khamayā makhamayā, Varena vāngasakngai mavāngasakngai pa chila malaiserhailaga, ichichāwui kaphaning, ichichāwui ningkachāng mang chi sālaga ringda khalei. Laga sāda khalei chili, Vareli somilu da seihā sālaga poda khalei. Pingshap pangshapda leilaga sākhangai ringkhangai chili ringlaga, khanaowa atamli sākapai chiliva, sākapai, sāpaida leilaga chiliva, Vareli malaihailaga, khanaowa atamli ukpai makhalei atam chitharan, kakhanang kakazā kharā chitharan, thiki jihaida kharā chitharan, Vareli, iya Proho, iwui mirin hi kakanmilāklusai da chārudalaga chaplaga po kaji. Arui hili laa, example li, group eina laa sāra da kālaga, guitar kasing pa china awui guitar singla laa sākhangai sā, piano singda khalei pa china awui piano singlaga sākhangai sā, kala drum shao pa china drum shaolaga awui laa sākhangai sālaga laa kasā si kaja, laa chi manglāngai marao do. Laakhon chi manglāngai marayang. Kala group eina laa kasāwui kakhalat lam leimara. Thākhamei eina Vareshi akha sālaga okthuilaga ithumwui mirinli ringkhangangai ringlaga okthuilaga ringhaosi kaja, Vareshi kasāwui kakhalat maleimara da hāngngai. Nate Wilkerson pa china awui phone mang chili chihānlaga network shimān sāraida awui shongfa nguithuikahai, kala avāmang thuikahai thāda, nawui mirinli kala iwui mirinli lan mang chili chihānlaga, ringkhangangaili ringlaga okthuilei akhava, nawui mirin chila thangkha matangkha vāshimān kho kaji hāngngaiya. Ithumna okathuili khiwuivangna rākhala, rāda khaleiwui kharin chi khikhala kaji tharan, nawui ningkachāng, kala nawui sākhuikhangai, kala nawui kaphaning chi ungshung khavai kharāla, maningakha nawui mirinli chuikhamei kharin leikhala. Ithumwui mirin, ithumna ringkahai, kala ithumwui ringvao kaji mirin hili Varivarāwui kharin kahak lei. Varivarā hiva leikashiya Varivarāna. Chiwuivangna ana ithum saikorali awui leikashi hi ithum saikorali khuingasakngaisera. Kala ithumwui mirinli rimeikap kaji ot ngarut chiva, Varivarāli kathei, Varivarāli khangachee, kala Varivarāli matheirang kajibingli theikhangasak kaji hina. Nawui ningkachāng kala nawui lan pa china khare china marimana kajina. Varivarā hiya ithumli awui akachanga mirin chi khuingasakngaisera. Kala awui katang makhavai mirin chi ithum saikorali samphangngasakngaisera. John chapter 14, verses 1 to 6 chi kapā chitharan, mirin khani sāda kathei samphanga. Chiva khikhala jiakha okathui mirin akha, kala katang makhavaiya mirin, kazing wungram kaji hi kathei samphanga. Rimeikapta okathui mirin hi kathākhala jiakha, okathui mirin hi wukkakhanang mirin eina kharing kaji ithumna kathei samphanga. Verse 1, John 14 verse 1 chi kapā chitharan, Jishu Khristana awui sākhangathabingli wuk makhanangalu da hānga. Khiwuivang eina wuk makhanangalu da hāngkhala kaji mahāngmana hili. Kha Peterna Jishu Khristali makhamayā, chiwuitungli Judas Iscariotna ali hatki kaji, yorchāki kaji hāngkhamaran, kala awui kathi thihaora kaji kahāng eina awui sākhangathabing chi wukkakhananglapai. Chiwuivang eina Jishu Khristana athumli wuk makhanangalu da kahānglapai. Ithumwui mirinli, ava avāngarābing, naongarābingwui kasā khavā acham aram yanglaga, theilaga, kala mina ngachakta khalei chi shālaga, inao chithāda masālu sāda kahāng eina hāngkhamachin eina makhamayā, ava avāna hāngda khalei chi mamayāngai kaji. Ava avāna hiyākha sāmila, ava avāna da mashitkasang, khayākashi makhalei. Kashai khamang, kazā khamangli, manglā rinli, wortam rinli, yarui rinli mamashungmana chi. Khipā shanao khala jiakha ashanao mayarana chi, ashanao ngalāvana chi da ava avāwui ming singlaga yaruina ngachakta khalei chi. Ava avāwui ming pho shimānngasaklaga ming yorchāda khalei chi, ava ngarābingna nganālaga wukkhanangda khalei, ava avā, ava ngarā kachungkha leida leiya. Thākhamei eina naongarābingnala ava avābingwui kasā khavā acham aram yanglaga, yaruili zatda khalei chi ngashanlaga kasai ka church sālaga, concern leinahaoda ishāvā chi, ishāva chithāda mazatlu sai. Mina chipatai sai khayākha da hānglala, inao nana khi hāngkhavai leida da matheimila, hāngda khalei chila mangnāngaila thāda leida khalei ava avā leikapa. Chiwuivang eina naongarā kaikha hi miwui mangāli hi ishāvāna, ishāvana kaji mahāngsanghaila lei kaji. Kala yaruili, ava avā chili machuklaga yaruilila khayākha da mazat khaleng naongarāla leipapama. Kha khanangda khalei, wukkhanangda khalei mibingli Jishu Khristana kahāngva, khisāda namang wukkhanang pam jikhala, iwuili rālu, ina phungchonki. Nawuili wukkhanangda khalei china nawui mirin masāngasakhailu. Kala wukkhanang pa china Vareli shitkasang, kala ili shitkasang chi pa chi mamalaingasakhailu. Nawui sākhangai chi laklak sāmalu. Nawui ot kasā chili wukkhanang pa china mahapkhanok sāngailu, mahapkhanok ngasakhailu kaji hi Jishu Khristana kahāngna. Kala kakhaneli, shongfa matheila ringda khalei mirin khila leikapai. Verse chi pātāshung kajina, Thomasna Jishu Khristali shongfawui matangli ngahāna. Thomas hi Jishuliva thei kajina. Kha Jishu Khrista hi khipālākkhala kaji pa chi a mathei kajina. Chiwuivang eina shongfa maramli ana khangahāna. Thomasna Jishu hi khipālākkhala theisāsi kaja, Jishu hi shongfana kaji hi, shongfawui matangli mangahānmara Thomas hi. Thākhamei eina ithumwui mirinlila, ramnao akha sā, ngasotnao sāi da theingarok sāda khaleina. Kha i khipākhala, na khipākhala kajipa chi mathālāk eina theishingkakhui chi malei kaji. Church va kāching kaji, Varivarāwui tui va shāching kaji. Kha Varivarā hi, Jishu Khrista hi iwui kachangkhat mirinna kajipa chi matheilui kaji. Iwui huikhamina kaji matheilui kaji. Kachangkhatwui khangashikpa chi maleilui kaji. Chiwui vang eina aja ithumwui mirinli khamashunga shongfa chi kachipa khala, kala kachipa, shongfa kachipa chi vaosikhala da matheila ringda khalei. Ava avā sālaga shimkhurli naongarāli hithāda thanringda khalei. Ichichāwui ringkhangai, zatkhangai chili zatlaga mashungrik eina kharing thāda ringda khalei. Kha Proverbs wui chapter 16 verse 25 na kahāng, mikumowui mangāli mashungrik kahai thāda apong akha lei da hānga. Kha chiwui akatang chiva kathiwui apongna da hānga. Romans chapter 1 wui verse 22 kapā chitharan, athumna ina sāda khalei hina khamashungana da hāngmangmada, ina sāda khalei hina iwui, ina khamashungana, ina thangkhameina da hāngmangmada athum chi mangkhamana da hānga. Kala ngalā khuilaga, or tamzatda shurzatta khalei yaron ngalā kachungkha mirinli khi sālaga okthuisikhala da shongfa mamachaina maphākhuitheila, maphākhuirarla pamda khalei, ringda khalei leikapta lei. Jishu Khrista hi iwui huikhamina, iwui mirinna da maphākhuirangleng da ithumwui mirinwui shongza khangakhui hi kali zatleikhala da maphākhuila pung apālāk eina ringchingki kajina. Kha Jishu Khristali phākhuikahai chitharan, ana ithumli mirinwui shongfa chi chitheimilaga ringhaora kaji hila hāngngaiya. Kala mirinli chi phākhuikahai chitharan regret kasā hi maleilākmara kaji hi hāngngaiya. Kala kakhaneli, kazing wungramwui mirin, katang makhavai mirin. Bible li mirin kaji hi Jishu Khristali kahāngna. Jishu Khrista da define sāya. Christ the life kaji tharan, the kajiwui kakhalat hi Jishu Khrista mang hina mirinna kajina, katei apong maleiluimana kajina. Thākha ithumna ringda khalei mirin hi kachikathā mirin khala kaji tharan, ithumwui mirin hiya temporary. Kachihān makhaleiya, chihān kapai makhaning, katharan thihaoni katharan shimānhaokhala kaji mirinna ithumwui mirin hiva. Kha Khristawui mirin hiya katang makhavai akachang mirin chi Jishu Khristana kajina. Chiwui vang eina ithumna ringda khalei hiya, ithumwui mirin hiya Jishu Khrista mazangthura kha ithumwui mirin hiya akachanga makhaninga, kakhalat makhaleiya mirinna. Nawui mirinli, kala ithumwui mirinli, iva lan leiya, ringpaiya, ishāva ishāvāna tolop chaiya da, okathuiwui sinā lupā lan chili yanglaga, as ara athum shiva tolop chaira, ringphāira, mirin ringphāira da ithum khangachek chimang chili depend sālaga ringda leiakhava, aja zimiksho Jishu Khristana rāpharāda khalei hi nawui vang kachiyākha darkar masālapai. Kha aja Jishu Khristana rāda khalei hiva nawui sinā lupā lan, nawui lan chipa chiwui question maningmana. Kha nali aja rālaga ali shitsangda khaleibingli somikida kharāna. Kala wukkhanangda leida khalei, mirin ringda khalei chibing chilila awui wukkhanang chi khuithuimi khavai kharāna. Shongfa maphākhuitheila ringda khaleibing chilila shongfa phāmi khavai, chitsumi khavai Jishu Khristana kharāna. Matthew chapter 16, verses 24 to 26 chi khayang chitharan, Jishu Khristana awui sākhangathabingli hānga. Mirin ngatangkhuira kaji a chi shimānra kho, kala kachikathāna iwui vang eina iwui mirin shimānmiakha ana chi samphangra. Kaja mi akhana okathui tongda samphanglaga awui mirin shimānhaiakha, awui tongkazā khi leikhala, la mi akhana awui mirin eina ngatangkhui kapai khi leikhala da hānga. Okathuili leida khalei ot hiya pheisā eina lopaisera, kala ot eina ot einala ngathupaingaroka. Kha malokapai, mangathukapai akhamang lei chiva mirinna. Na thihaiakha, nawui thikahai nawui manglā chi khuisanglui khavai da pheisā eina malopaimana. Nana kazipsangkahai lan china mangathupaimana. Thākha ithumna, ithumwui mirin hi nawui lan eina kala ot china mangathupaimana jiakha ithumna mathuisangda khalei lan kala otpa chiwui kakhalat kankhana tongkazā khi lei do. Ina hithāda hāngkha ithum lan makazipsangngaisa majimana. Hi darkar masāmana kaji maningmana, okathuili ringhaoda darkar sālāka. Kha mataimeikap kaji chiva khikhala jiakha, Jishu Khrista hina mirinna hina kajina, hina kharena kajina. Chiwui vang eina ramnaobing saikora, ithumwui ringhaoda khalei mirinli, ithumwuili leida khalei okathui ot hili khamataiya mangasāngaila, lanpa chili mirinna da chili khamataiya mangasāila, kha Varivara hina khamataina, hina mirinna, mirinwui khamataina kajipa chili ringsaklaga okathui vāsa kaji hi Christmas wui salam khami ningsoda ina thāda shulāk eina hāngngaiya. Sikaida sānglākla mamatuika hi, hina tanghaoka. Ara iwui ngasānaobingna laa kasā miranu, kala laa chi ithumna nganālaga, mirinli phaningkhuilaga sokhamiya atam sāsa, saikorali Varivarana somiranu. Mirin zingtun vāpeithang, thingyungda meikhami thang, ngakhama thuisang kahai, chifa thāda chi phanhao, langphei zingkum shānkup thang. Shimān kapai lan khorda, shungkha makashi manram, sinā shongfa yun zatla, kathi meifa pam vāra, manglāli chithit haida. Okathui katonga samphanglala, mirin shimān haiakha, nawui tongkazā khi lei? Mi akhawui mirin khi eina ngathakhuisha? Mirin ngatangkhami mang, Prohona khi mira? I morei hi maningla, ngathakhui Calvary li, mirin morei hāngsangda. Okathui katonga samphanglala, mirin shimān haiakha, nawui tongkazā khi lei? Mi akhawui mirin khi eina ngathakhui? Okathui katonga samphanglala, mirin shimān haiakha, nawui tongkazā khi lei? Mi akhawui mirin khi eina ngathakhuisha? Mi akhawui mirin khi eina ngathakhuisha?